Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Lanmou, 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 lanmou. An ka voyé on bèl, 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 bèl bo pou Mami. Mami, kijan a'w? An ka voyé on bèl bo ba'w, paskè bonmaten nou rété ka palé. É ou di mwen, Chika, pa okipé, pa okipé dè jalouzi a moun. Chika, pa okipé dè pawòl a moun. Chika, pa pèd tan a'w ankò. Plas a'w, ou pa volé'y, ou fè prèv a'w. Ou fè prèv a'w. 10 an kè ou vin, ou pété pòt a télé-la, ou fè prèv a'w, ou pasé an diféran chèn, ou fè prèv a'w. Ou pa ni ayen a rèpwoché'w. Ou enpozé stil a'w. É pèp-la enmé'w. Mi sé sa ka anmèdé yo. A pa bon la sa i di mwen, mé ou ka konprann ki mwen i di. Mi sé sa ki ka fè yo. I di mwen, Chika, ne t'occupe pas de l'agitation autour de toi, mais occupe-toi du chemin, du travail que Dieu t'a donné à faire. Alò, Mami, an ka di'w mèsi. Mèsi. Paskè sé dé gwo poto mitan kon vou. É lé papi osi ka palé ban mwen, mé palé zansèt, paskè sé yo ki konnèt sans a lavi. Yo ja viv. Ayen pa nouvo, rien n'est nouveau sous le soleil. C'est toujours le même cycle qui recommence. Délè nou ka konprann, nou konprann tèlman biten, nou konnèt on pakèt biten, kan nou konnèt on mèrd nou pa konnèt. Paskè an péyi-la nou ka viv la la, ti il-la nou ka viv la, archipel-la nou ka viv la la, si nou la, sé paskè yo té ja la ki fè nou la. Rèd zòt sa ankò, si nou la, sé paskè yo té ja la ki fè nou la. Zòt ka imajiné zòt, an ka pran ègzanp. Zòt vwè an ka maché toulé jou. Mé sa ka anmèdé onlo. Poukwa sa ka anmèdé yo, an pa sav. Yo ni pyé kon mwen, yo pé maché. Lè an pa té ka fè spò, lè vant-la té gwosè a latè, kon di Mami, lè vant-la té plen, plen, ou té di an té ni senk ti mons adan vant-la. An té ansent dè mwen 48 mwa, 150 000 mwa. Vant-la té kon an big, vant-la té an big, big, i té an 5D, 6D. Ou té di an té ni senk mons, an té ni ansent dè 200 zan. Pon moun pa té kòlè. Malè-la kè vwè vant-la désann. En? Tout moun kòlè, tout moun ja pè, tout moun ka pa byen, tout moun ka palé, kalakata, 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 a Chika ka maché, a Chika i fè chika, a Chika ka maché anba lari-la, a Chika, chika si, chika sa. An pa konprann. Venez avec moi, vous êtes les bienvenus. Venez marcher avec moi. Ou marchez aussi. Faites du sport aussi. Qu'est-ce qui vous empêche ? Sé sa, an vlé motivé zòt a fè on biten. Zòt ka rété sizé si. É zòt ka anni palé, sa an ka fè, ka véyé. Zòt ka lévé pou gadé si an maché. Zòt ka vini an bò lari-la pou gadé si sé mwen, zòt pa sé mwen. Poukwa? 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 Fè'y osi. Mi sé sa an ka di zòt. Il y a que 2 mois que j'ai commencé à marcher. Que 2 mois. Et profiter aussi du pays, du spectacle. Rencontrer des gens. Paskè lè an ka maché, an ka rankontré onlo moun. Mé an jénéral, ki moun an ka rankontré? Lé mèt a mannyòk, en. Lé granpa, lé granman, yo ja lévé dépi a 3 zè di maten, yo ja lévé, manjé a yo ja bouyi, yo ja pòté mannèv, yo bò lari-la, yo ka pòté mannèv. Yo an aksyon. É lè yo vwè mwen, yo ka ban mwen bénédiksyon, yo ka di mwen, timoun-la, ban mwen béni, ban mwen pasé men si, ban mwen ba'w lanmou, ayayay, ayayay, Chika, mwen, sé ou ki la, Chika, ayayay, Chika, ban mwen béni'w, an ka priyé ba ou, mwen enmé'w tèlman, Chika, an ka kontan. An ka vwè kè menm si granmè an mwen ja mò, an ni on pakèt dòt granmè, wi. Ni on pakèt granmoun ki enmé mwen. On pakèt mami ki enmé mwen. On pakèt papi ki enmé mwen. Wè! Paskè lè ou vwè an granmè ou di'w konsa kè i enmé'w, a pa fake, man. A pa manti. Lé granmè pa ni tan pou manti. Lè ou vwè an granmè ou di'w konsa, timoun a manman enmé'w, la ka mèt jounou an mwen atè ba'w ti gason. Oyayay, ba yo vérité an a yo. Sa sé on bénédiksyon total. Lè ou vwè an granmè ou di'w konsa, enmé'w, ou pa san mwen, mé an pi enmé'w ki moun a san mwen. Sa pa ni pri. An ka rèmèsyé tout sé granmè-la ka priyé ban mwen la la. Ki ka mèt jounou a yo atè, ka priyé, ka di béni, pwotéjé, béni fanmi, béni timoun, béni, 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 béni. An pa ni milyon. Pòch an mwen kré. Mé an ni lanmou, gadé pòch an mwen, pòch-la kré. Mé an ni lanmou. Alò, an ka rèmèsyé sé granmè-la. An ka rèmèsyé sé gran nonm-la osi, sé saj-la. Ki ka aprann mwen lasajès, ka ban mwen dé twa nosyon. É ni an granmè ki di mwen, mé Tchika, yo ka kòlè kè ou ka maché, paskè sa ka palé tout koté. Sa ka palé anba'w, sa ka palé an PMU, sa ka palé a tab, sa ka palé si. Sé boug ka kouché owa madanm a yo ka palé dè mwen, an pa konprann. Yo kouché owa madanm a yo, oubyen yo okipé dè madanm a yo, oubyen yo karésé madanm a yo, yo ka palé dè mwen. Mé ou pa vwè fòs ou palé madanm mwen, madanm-la ké vin madanm mwen, i ké vin enmé mwen, i ké vin, ala, an moman i ké di mwen Tchika, tou é a twa. Da pwoblèm ankò. Ou pa kouché owa madanm, ou ka palé dè mwen. Karésé madanm-la, masé madanm-la, malaksé madanm-la, ba madanm-la lanmou. Alò, pandan ou kouché owa madanm-la, ou okipé dè madanm-la, ou, non. Non, non, non. Jan konprann ayen. Arété woulé an sans entèdi. Sé zòt menm ka fè sa, zòt ka palé madanm a zòt. Arété palé dè moun, ou konprann, non? Vwala. Anfen, brèf. Alò, manmi té ka di mwen bon maten-la, mé Tchika, ou sav, ou ka maché. Mé sa adan ADN an nou. Maché adan ADN an nou. Gadé tout sé manmi-la kè ou ka tann ki santènè la. Sa ou ka vwè ni on pakèt santènè, nou ka fété santènè, nou ka fété santènè, santènè, santènè. Mé tout sé moun-lasa, sé moun ki maché. Paskè avan, lè on koup té ni on grena ou on blé, ki vé di on mobilèt, koup-la té ni onlo. Mandé manman zòt, papa zòt, granpè a zòt. Moun pa té ni senk vwati adan on kaz. An 2021, ou ka ni sis vwati, sèt vwati adan on kaz. Mé avan, moun pa té ka ni vwati. Sé on mobilèt moun té ka rivé ni, ou sé transpò an komen, sé konsa moun té ka monté désann an péyi-la. Moun té ka maché, moun té ka ay travay ka maché. Yo té ka pati ka maché, ay travay, bandé an jouné. Yo fè konbyen kilomèt? Apré travay-la, rèmaché pou rantré a kaz a yo. Mé tout sa té ka ba yo lasanté. Zòt konprann sé santènè-la, sé moun ki pran kar, sé moun ki té an vwati ka monté, ka désann, pa fè pon spò. Non, sé moun ki té aktif. Sé moun té ka maché. Gwadloupéyen toujou maché. Kilomèt si kilomèt. Yo té ka sòti Moul ay travay Bastè, sòti Bastè monté Sen-Franswa, sòti Anse Bertrand monté Twa-Rivyè. Sé sa lavérité. Mandé, mandé fanmi a zòt. A lépòk, ou té pé konté konbyen vwati ou té vwè adan on komin. Moun pa té ka ni vwati. Fò nou konnèt kèk istwa an nou. A lépòk, moun pa té ka ni vwati. Ra vwati ou té ka vwè, si sé Peugeot kamyonèt-la pou moun ka chayé machandiz, byen konsa. Sé an grena moun té, lè ou wè ou té ni an grena, boug an mwen, grena-a té ka chayé tout fanmi-la. Sa sé listwa dè la Gwadloup, en. Zòt pa konnèt sa? Grena-la té ka chayé tout fanmi-la, biten ka chayé si grena-la, mèb ka chayé si grena, tout biten grena-la pa. Sé listwa dè la grena. Ma grena, an ké fè on émisyon si sa. On fim. Paskè fò zòt sav sa. L'histoire des blés et des grena. C'était le moyen de locomotion. Lè ou té pé achté on grena, sé on boug ki fè onlo travay an vi a'w. Ou ka monté, ou ka achté on grena, bim, kach. Tout fanmi-la kontan. Nou ka monté a grena a uit, 10. Sé vérité an ka rakonté la, pétèt dé moun ké di, mé kach kaka, mé sé lavérité, en. Fò pa nou oubliyé kè la Gwadloup, prèmyé travay a granparan an nou, sé té lagrikilti, en. Sé té kann, planté, zannimo, bèf, kabrit, kochon, et cetera, et cetera. Lè ou vwè on moun té achté on vwati, sé swa i ka fè transpò an komen, swa i ka fè taksi, swa i ka livré pen. Mé i pa té ka achté on vwati pou fimé. I té ka achté on vwati pou fè lajan ankò. É pou fè di sèvis piblik, sa vé di kè, vwala, fè on kou transpò an komen, on kou taksi, ki té fè déklaré ou san déklaré. Paskè byen alepòk, sé boug-la pa té ka déklaré tèlman, ou té kwè sé pòté mannèv, en. Alè-la, yo té kriyé sa taksi klandèsten. Mé mwen menm, mwen konnèt on pakèt. An ka voyé bonjou ba yo. Moun té avè taksi klandèsten. Sé té pòté mannèv. An ka salyé tout lé taksiman, tout lé chofè a bis, tout lé livrè a pen. Bon, yo té ka di kè sé mésyé té ka pran onlo moun. Yo té ka di pou ou té pran onlo moun, fò ou té chwa. Ou ka mennen taksi, swa ou ka livré pen, swa ou ka mennen ka'w. Lè ou té ka fè sé twa métyé-lasa, ou té ka pran moun toubònman menm. Toubònman menm, ou té ka pran moun, ou té ka pran moun menm, menm, menm. Ou té ka pran moun, é mè osi, mè, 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 wè, mè. Wè, mè, mè-la osi, wè, lè ou té mè osi, ou té ka pran moun yo séryé osi. Mé taksi, bokou, bokou, bokou dè pèsonn menm. Chofè dè bis, menm èd a ka'w osi, paskè délè chofè-la té ka di, bon, mé èd a ka'w la, la osi, bon, èd a ka'w, chofè a ka'w, a bon, moun, onlo moun menm. Woy, woy, woy. Pen, vwati a pen, onlo, onlo, bon, gadé tout sé boug-lasa té ka fè sé travay-lasa, yo ni on pakèt timoun. Sé mésyé a 100 timoun, 102 timoun, 103 timoun, en. Reconnu 25, mé pa reconnu 250. Sa sé lavérité. Sé dé métyé kan ou té an pwoksimité, lè ou an pwoksimité, ou toupré moun-la, bon, défwa, on dérapaj. Dérapaj kontwolé, enkontwolé, bon, défwa léprèv ka rété, mé tousa, en? Alò, an di pran moun, sa i konprann, konprann. Mwen pa di sa an pa di. En, chayé onlo moun. Pa di sa an pa di. Lèspri a zòt marékajé. Pran moun, sé pran moun. Sa ou konprann, ou konprann. Mwen menm an di, vwala. Paskè nou sav kè, bon, vwala. Sé vré. Wi. Bouché osi, lè ou té bouché. Péchè. Ou ka pran onlo moun menm, wi. Wi, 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 wi. Nou ka pran prèmyé apèl. Alo? Faktè osi té adan. Alo? Big up, Chica. Ça va la famille, tu nous appelles d'où? Oh, franchement, Chica, c'est Marie. Ah, Marie, je t'ai pas reconnue. Ah, ah. Attends, Marie, parle encore, parle encore. Comment va, Chica? Mais attends, Marie, t'as pris froid ou quoi? Je reconnais pas bien ta voix. Non, j'ai pas pris froid, Chica. La an ka rèkonnèt ou, paskè an té ka babyé Rachel. Rachel ka lésé mwen fwè an ivè. Oh, Rachel. I pé fè sa, atann, atann. Jistèman, apré ki dòt moun ka palé dè'w, Rachel é mwen nou ka palé dè'w osi, piskè la prèv an è, nou ka vin maché èvè'w anba la. Dakò. Kitan? Nou ka di'w, rèsté konèkté. Woy, yo, yo, bèl sipriz, Marie Rachel. Alò, oh, Rachel, Marie. Oh là là. Rachel. Wi, rèfwadi-lasa, la ou vlé mwen yé? Mé an pa konprann, ou té di Marie ka rèfwadi, an ka di'w pa la ou kwa, an pa konprann. An ka santi konsi i ka pèd vwa'y, an pa byen rèkonnèt vwa'y. Sé sa. Ou pa chofé alò, Rachel? Mé dépi an la, yo ka bésé chofaj-la. Ah, lè ou rivé, ou koupé chofaj-la. Ah ba wi. Ou ni tèknik, ou ni tèknik. Ah ba wi, wi, wi. Bon, bon, ében, nou pé déranjé zòt lontan, en? Ah, on est là, hein? Big up, Joe. Wè, an ka voyé on bèl fòs ba'w, Chica. Dakò, ében, an kontan tann zòt. Gwo bizou. Wi. Bizou. Vwala. Ében, nou ka voyé fòs pou Marie Rachel la, sé moun an mwen a 100%, pou tout moun ki konèkté. Donk, nou ka voyé lanmou ba tout moun, Granntè, Bastè, Marigalant, Lésent, La Dézirad, lè an di Lésent, Tèdè, en? Marigalant, Sen-Marten, Sen-Martin, Sen-Bart, Ayiti, Sendomeng, Lagwiyàn, Larényon, Lamatinik, Sen-Vensan, Sent-Lisi, Ladominik, tout Karayib-la, Pòtoriko, New York, Miami, Los Angeles, Kanada, Montréal, Toronto, Kébèk, Pari, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, Troyes. Tout koté zòt ka gadé nou, 91, 92, 93, 94, 77, Sten, Garges-les-Gonesse, Sarcelles, tout koté nou ka voyé lanmou ba zòt. Ében vwala. Donk, an ni on gwo kout gèl a pasé paskè yè an kontré on boug. An mèt sa si Instagram an mwen, dèmen an ké pasé an télé la, en. Mé sa fè an lapenn paskè on boug ki di mwen yo ka volé twa bèf a'y. Boug-la di mwen, Chicanos, yo ja volé twa bèf an mwen, mésyé. Dépi novanm, yo té ja volé on prèmyé bèf, an di an ka lésé sa pasé. Mé la, yo fouké avè twa. Mé sa yo pa té sav, sé kòm yo té ja fouké avè yonn, yo konprann kè bagay-la ba, an mèt on kaméra. É la, an ni foto a yo, an ni vidéo a yo, foto a vwati-la, foto a rèmòk-la, vizaj a yo. Yo fouké twa bèf an mwen, yo té ja pran yonn, an té ja fè yo kado. Mé yo rèvin ankò. Alò, an ni maw. An ni maw. Mésyé, sa pé di zòt boug-la kòlè menm. Boug-la té kòlè, boug-la té kòlè, an jenn boug-la. Boug-la té kòlè, boug-la di mwen fo, i di mwen, Chikano, toulè ou ka di padonné, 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 padonné. Mé la, an pa sav. An pa sav, en, sa ké pé padonné. Mé la, yo vin, yo rantré konsa kaz a yo, mé yo pa té sav an bwa-la an té fouté on kaméra. É la, gadé, té bizwen vwè, montré mwen vidéo-la, an vwè ni, en. An di, an fè pa vwè, woy, woy, woy. É i pati aka jandam-la. Affaire à suivre. Nou ka pran on apèl. Allô ? Oui, allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Des Abymes. Le prénom ? Selman. Ében, nou ka kouté'w, vas-y. Man di'w sa, bon maten, an té a Pèti Pérou. An té a Pèti Pérou, koté jandamri-la la. Wi. An vwè on madanm ki té ni chivé a'y byen an kouyonnad. Wè. Chivé a'y té byen an kouyonnad, avè dé sak an men a'y. Mé sé on madanm nwa, an pa si sé manman fi-la. Ah, ou ka di nou kè bon maten-la, ou vwè on madanm ka sanm Man Griffard, fi manman Rachel ? Wè. É an kriyé Kanal 10 bon maten, mwen té ni niméwo a'w. Wè. An kriyé Kanal 10 bon maten, lè an vwè sa. An té ka suiv li, é an kriyé Kanal 10. É yo pa ba'w niméwo an mwen alò ? Yo pa réponn. Ah. Niméwo a'w si pòtab an mwen, an chèché, an pa twouvé'y. Alò, kijan madanm-la té abiyé ? Ah, i té abiyé an chingtong menm. Way, way. I té mèt on biten voplé asi'y, i té ni dé kaba an men a'y, chivé a'y tout anlè, é sé on madanm nwa, é an vwè lèv a'y kon jan fann. I té ka maché an ki dirèksyon ? Alò, i té ka maché an dirèksyon pou té akoté jandamri. Waw, waw, waw. I té ni an jip, an chòt, an pantalon, kijan i té yé ? Non, i té ni on biten voplé. Bon. Pétèt on biten touvé voplé kò a'y, kwa. Dakò. Ében, nou ka rèmèsyé'w, mé pwochèn fwa, si ou vwè'y, kriyé fi-a dirèktèman o jandamri-la. Tchenbé'y, ou kriyé mwen. Dakò ? Wè. OK. Wè, ban mwen niméwo téléfòn a'w ankò, paskè... Niméwo mwen, tout moun la ni'y, dépi ou kriyé, yo ké ba'w li. Kevin ké ba'w li an antèn, Kevin. OK, pa rakwoché, Kevin, donn mon numéro. Ében, vwala. OK, yo ka ba'w li. Ében, ou ka vwè, ében, nou ni an pansé, en, pou Rachel, en. Man Griffard, sa fè 2 mwa kè i disparèt, nou pa rètwouvé'y. Alò, mi an frè ou ka di nou kè i vwè'y Pèti Pérou, bon maten-la. Donk sé an èspwa, en. Sa vlé di i an vi toujou. Donk si zòt vwè Man Griffard, tchenbé'y é kriyé polis-la. San vyolans, en. Pa di zòt agripé'y, pa di zòt fouyé on so, maré'y, pa di zòt sa, o. Stopé'y, palé avè'y, biten, épi an menm tan, zòt ka kriyé polis-la, zòt ka kriyé, OK ? Paskè, kanmenm, sa fè 2 mwa, en. Donc, si Rachel nous écoute, Rachel, essaie de m'appeler aussi. Voilà, on a un indice que, hein, on a trouvé, on l'a vu, on l'a pas trouvé, on l'a vu ce matin, vers Petit Pérou, près de la gendarmerie, près de monsieur Bricolage. Voilà. Donk, franchman, ouvè zyé, ouvè zyé. Paskè sa fè on bon moman kè timoun-la ka chèché'y. An menm tan, lè an ka tann mésaj-lasa, an kontan, é an menm tan, an tris. Alò, poukwa an tris ? Sé paskè jiska lè-la, fanmi a'y poko rètwouvé'y, é poukwa an kontan ? Sa ka di nou kè i an vi, ni èspwa toujou. Donk, fo kè nou rètwouvé'y é fo kè nou édé fanmi-la. Alò, ni on fréwo ki avè mwen la, i ka prézanté'y, on bon moman i ka kouté sa an ka di, i ka di, po, mé chak fwa an ka vwè Chika antré la, mé la, avè Chika. Lafanmi, prézanté'w. Mikwo-la douvan a'w. Gadé kaméra-la. É di nou ki moun, rèdrésé'w byen dwèt. Vwala, élwanyé'w dè mikwo-la, vwala. É èspliké moun ki moun ou yé. Annou ay. Ében, mwen menm sé El Say. Yes I, fanmi-la. Ou sé boug ki koté? Boug Lorisis. Lorisis, nou ka big up tout boug Lorisis, sa. Ah, respect le sou. Yes I. Voilà, boug Lorisis, apré sa, an té an Frans, an fè Thaïlande, é alè-la, sé konsantré sur Lafrik. Ou té Thaïlande, ou? Wi. Bon, alò, kijan Thaïlande té yé? Ou sav an ka révé la? Sa té malad. Sa té malad. An pa la pou lé mové rézon, en. Non, mé sé kwa lé mové rézon? Lé mové rézon, pwòp yé la, ou ka konnèt. Mé non, sé pa dé mové rézon kanmenm. Bon, voilà. Alò, ka ki voyé'w la? Ah, té bizwen ti chanjman, té an kirié. Kòm sé boug ki trè spirityèl. Donk, an fè on kou mwàn pa dèyè la la, an gadé kijan lavi ka bay pa dèyè la la. Lè ou gadé, an rèsté tibwen pli lontan. Wè, donk ou pa ay pou lé rézon, dizon, obskir, tourisme, wè, obskir, voilà. Voilà. Ou ay jistèman de lòt koté, paskè tout koté ni dé koté. Ni le yin é le yang. Voilà. É ka ou pé rètyenn de Taïwan? Wi, la sagesse, èvè sé ouverture d'esprit, èvè sé manque de communautarisme entre Antillais, manque de solidarité entre Antillais. A Taïwan? Non, wè, paskè ni on pakèt Matinitjé pa dèyè la la, èvè ka ou ka vwè sé mésyé solidè. Lè pou nou rivé an Frans, oubyen nou o péyi, a pa menm biten-la. Tandis que dans tous les Antillais en Asie ou en Afrique, sé mésyé solidè, solidè, solidè. Ében, nou ka big up yo. Sa di ke ou vwè ke Taïwan, tout lé Antiyé té ansanm. Yo ka fòmé on kominoté. É ou ka mandé poukwa an Frans sa pa parèy, é poukwa isidan sa pa parèy. Voilà. Mé télé, ah, kouté sa, ou an dirèk la, mikwo-la douvan, ou palé ba tout moun, yo ka kouté'w. É nèg, fò nou doubout. Nèg sé nèg, ki nèg Afrik, ki nèg Dominik, ki nèg tout koté sé nèg. Fò nou solidè, fò nou unite, pou nou vansé, fò nou fè kon sé Jwif-la, kon sé Chinwa-la, fò ba nèg fòs-la. Dépi on nèg ni on magazen, fò ay wè nèg-la, voilà, fò nèg monté alè-la. Alò, lafanmi, alò, ou vwè, otan ke té ni ouvèti si tout ce qu'on peut trouver, mé té ni ouvèti osi vè la spiritualité. Osi. Konbyen tan ou rété anba-la? An fè 2 lanné. 2 zan. Wè. Méyè souvni anba-la, sé kwa? Méyè souvni a'w? Sé té an monastè-la, lè sé moun-la mandé mwen ki koté an sòti, an montré yo Gwadloup, sé on ti kat, sé bon, sé on ti pwen konsa ke, ka ou ka vin fè la, kijan ke vou menm ou ka ouvè lèspri an nou, sé dé biten. Paskè mwen sé on boug kirié, donk an aprann yo osi on jan le bouddhisme japonais, paskè an konnèt, an aprann yo le bouddhisme chinois osi, paskè an konnèt, paskè anba-la pa menm pratik-la, pa menm fason de voir biten-la, kwa. Wè, wè. É si ou ni on biten ou rètyenn anba-la? Ében, franchman, sé ke y a de l'espoir pour l'humanité quand même. Y a de l'espoir. Woy, woy, woy! Gadé kaméra-la, rèdi yo sa ankò. Y a de l'espoir pour l'humanité. Ouais, c'est ça. Il y a des trucs à faire encore. Mé vou, timoun a péyi-la, ti Gwadloupéyen, lè ou twouvé'w tousa kilomèt a Taïwan, èskè ou té ka sonjé péyi-la? Oh, à fond, paskè sé menm kilti, kaziman menm manjé-la nou ka manjé, sé menm péyizaj-la nou ka vwè, sòf ke sé on pakèt Aziatik ki anba-la, kwa. Mé èskè ou té ka di, mé sé ti magay mwen, an sòti Lorisis, a Taïwan alè, pou mé ti, èskè délè ou té ka di, mé gay la yé? Ah, mé gay la yé, mésyé? Ah, toujou ka di mwen sa, paskè lavi tèlman kout ke fò'w aprésyé chak ti moman. Menm la an Afrik, an souvan ka di mwen sa. Ou ja fè bon Afrik osi. Ola ou ja ay an Afrik? Guinée Conakry, Sénégal, Côte d'Ivoire, Sierra Leone. Alò, lè ou ka twouvé'w an Afrik, kijan ou ka santi'w, lafanmi? Franchement, c'est une expérience à vivre. Moi, j'ai envie tous les Antillais ay fè omwen on ti tou an Afrik. Omwen on ti tou. Si on peut faire même des échanges culturels entre lé timoun lékòl anba-la, lé timoun lékòl isidan, pou ouvè zyé a moun anba-la, pou anba-la osi ouvè zyé an nou isidan, pou vwè kijan nou évolié en étant détaché du continent, quoi, africain, quoi. Paskè pétèt ke ni onlo moun ki pè alé, ki anvi alé, ki pè alé, vou ki té anba-la. C'est le moment aussi de témoigner pou pé di yo pa pè. Ében, justement, sé on travay ka éséyé fè pou amener le maximum de monde là-bas, là, quoi. Franchement, faut venir en Afrique. Sé la sa ka bay. Sé la ou ka vwè ke nèg, nèg a kaz a'y, quoi. É sa enpòtan, sa bèl de vwè sa, quoi. Alò, èskè ou pé rézimé Lafrik? L'Afrique, qu'est-ce que je peux dire sur l'Afrique ? L'Afrique a besoin de tous les panafricains, de tous ses descendants. Et voilà, quoi. Tout ce que je peux dire. L'Afrique, il y a tout à faire en Afrique. Ki diférans ou twouvé ant Lafrik é la Gwadloup é Lézantiy? Franchement, que les langues. Sé mésyé ka palé diféran dyalèk, mé sinon sé menm jan-la, menm feeling-la. Rèdi yo sa ankò. Nou menm feeling-la, menm jan-la, sé menm figi-la, menm nwèsè-la, menm manjé-la. Terminé. Èskè yo byen akéyi'w? Malad. Ah ouais, franchement, respect menm. Franchement, Wontanara, an bourè Ti Woni osi, pa dèyè la, Guinée Conakry. Big up à tous les Africains. Oui, oui, tous les boug Guinée, tous les boug Sénégal. I see you, my nigga, from Sierra Leone también. Ou santi'w le mieux en Afrique? Franchement, Guinée Conakry pour moi. Pourquoi? Paskè sa roots, ni on pakèt Zion la, sé moun a roots, an vré bon Ayisyen pa dèyè la osi. Sé mésyé très sur les Antilles, très sur l'histoire, voilà, la déportation, très anticolonialisme. Nou ka pran apèl, nou ka rèvin. Allô ? Oui, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, Canos. Bonsoir tout le monde. C'est Rachel, la fille de Madame Griffard. Eh ben, justement, Rachel, on vient d'avoir un appel où on nous disait qu'on a vu ta maman ce matin entre la gendarmerie et Monsieur Bricolage. D'accord. Est-ce que cette personne a appelé la police ? Parce que moi, j'ai pas reçu. Mais non, justement, ben, la personne, justement, voulait avoir mon numéro, a essayé d'appeler Canal 10, mais n'a pas réussi à avoir mon numéro, mais vient d'appeler dans l'émission là. Alors, je lui ai dit, je lui ai donné mon numéro. Il m'a dit qu'il la suivait ce matin, mais en fait, il n'avait pas le numéro en tête. D'accord. Alors, comme je disais, hein, en même temps, ça nous rassure, mais en même temps, on est triste parce qu'on l'a jamais encore retrouvée. Mais au moins, il a dit qu'elle était un peu enveloppée, les cheveux un peu mêlés, et qu'elle marchait avec deux cabas au bord de la route. Oui, mais je pense que la dame qui l'a vue, c'est la dame que j'ai déjà vue. La dame, elle mange souvent des quénettes. Elle est un petit peu en forme, cette dame-là. C'est pas la même. Tu penses, Rachel, que c'est pas elle ? Moi, j'ai déjà été, parce qu'il y a une dame qui tourne entre Chauvel et Petit-Pérou. Et elle marche effectivement beaucoup. Elle est petite de taille, mais elle est plus en forme que ma maman. Elle a les cheveux bien emmêlés. D'accord. Et elle a une sorte de jupe, mais c'est un morceau de tissu qu'elle a amarré autour de son rein. Est-ce que ce n'est pas cette dame-là qui l'a vue ? Je pense, il a parlé de ça. Ben, c'est peut-être elle alors. Bon, de toute façon, je pense que là, il a mon numéro, le monsieur, éventuellement pour une prochaine fois. Oui, oui. Donc, il n'y a pas de souci, je le remercie. De toute façon, que ce soit elle ou pas, ça nous permet d'avancer. D'accord. Alors, merci à tout le monde, merci à tous. Justement, j'ai vu que tu avais essayé de m'appeler, mais j'avais un problème de téléphone. Mais là, je l'ai arrangé. Donc, on va s'appeler après l'émission. OK ? D'accord, pas de souci. OK, Rachel, t'inquiète pas. Merci encore. Je suis avec toi, on te lâche pas. OK ? Oui, merci encore, je sais. Il n'y a pas de problème. Bodoum. Bodoum. Télévizion pa maché san piblisité. Apré lapib, nou ka rètouné. Frè-la la, zòt pétèt poko konnèt li, mé zòt kay konnèt li. Sé timoun a péyi-la, i sé on chantè, é i vini avè on klip tou cho ban nou. Nou kay vwè sa apré lapib. Lanmou! Boudoum people, ében nou dè rètou, kay rèkonèkté mwen èvè zòt pou nou pé ansanm. É ou sav pa ni aza, wè. Paskè mwen sé boug ki ka kwè vrèman an tala ki anlè-la. É ou palé dè Lafrik. É mon frè osi an di'w konsa kè il y a pas 5 jours, il y a pas 4 jours, mais il y a 3 jours, yo envité mwen adan on gran fèstival entènasyonal. Kouté byen sa an kay di'w, en. Il y a pas 5 jours, il y a 3 jours, on frè kriyé mwen é envité mwen adan on gran fèstival entènasyonal ka fèt Afrika. Ah ben, lourd. Sa ka fèt pandan la CAN. Lourd. Frè-la di mwen, Chikanos, fò'w vini. I di mwen, Chikanos, fò'w la. De tout fason, an enskri non a'w. An palé tout moun dè'w, ou ké la. An di, po, waw. An té ka maché, ou sav. Délè an ka maché, an pa enmé réponn téléfòn-lan, mé ni on biten ki di mwen réponn. Réponn, wè. Pandan an ka maché, téléfòn-lan ka vibré anba mwen. Drrr, réponn. Réponn. Frè-la di mwen, Otèp, Chikanos, an ka kriyé'w paskè nou si on gwo pwojé la, adan gran, gran, gran fèstival ki ka fèt an Afrika pou la CAN. Mé biten wo nivo. Wi, lou. Mé fò kè ou la. É an di non, fò an twouvé niméwo a'w, an pòté mwen, fò an twouvé niméwo a'w. É an ka di'w sa, pou ni tan préparé'w. Gran bonè an ka di'w sa, fò ou ké la. Ében, lou. Ében, sa sé on apèl, sé lapèl de Lafrik. Nou tout an Karayib-la, nou sé timoun a Afrika. Désandan. Menm si té ni tibwen Zendyen adan, mé désandan. Nou sé timoun a Afrika. Vwala. Nèf. So, ni dé moun ki vé pa tann palé dè Bible-la. Mé li istwa a Bible-la, li, menm si ou ka li pa kiryozité. É lè ou ka li Bible-la, ou ka gadé an ki kontinan kè istwa a Bible-la ka pasé, é ou ka konprann kè tou sa yo té ja fè'w konprann, kè tou sa yo té ja di'w, lè ou ka li Bible-la, Ou kay vwè kè tout istwa a Bible-la, pwen pa pwen. Sé pou sa enmen Labib, en. Paskè Labib, sé le code de la route de la vie. Mé Bib-la ni on GPS, yo ka di'w de la pou alé la, de la pou alé la, de la pou alé la. Ni on pakèt moun kann palé, kann pa di'w ayen. Paskè yo ka répété biten yo tann. Èskè yo ja li Bib-la? Mwen ja li, kouman? Gadé, sèt fwa. É an pé di'w kè Bib-la, listwa ki rakonté dans la Bible se passe où? Ça se passe où, ay li? Dakò. OK? Zò ka pansé, alò ni dé moun ka di, wè, mé la, sé liv a yo, a pa liv a yo. Alò, zò ka pansé kè sé té liv a yo, yo té mèt la femme noire en avant? Li Labib, zò ka vwè yo ka palé de la reine de Saba. La reine de Saba, sé on fanm nwè, en, mé on rèn pwisant, en. Zò ka pansé a lépòk kè sé boug-la té matcho, kè yo té mèt déja on fanm an avan? An plis, on fanm nwè. Réfléchi. Li Bible-la. A pa di zòt ay kouté on moun ka li ba zòt, zòt aprann li. Li, é fè pwòp konpréyansyon a zòt, zòt kay vwè. Sa two fasil kouté on moun li on biten ba'w. Gadé, nou a sèt ka gadé on fim. Si ou wè chak moun ka konté fim-la, nou ké ni sèt vèsyon diféran, poutan sé menm fim-la kè nou gadé. Bondyé ka di'w konsa, malheur à l'homme qui met sa confiance dans l'homme. Malheur à l'homme qui met sa confiance dans l'homme. Bondyé ka di'w li, é malgré sa, zòt ka mèt konfyans a zòt dans l'homme. Bondyé ka di'w konsa, malheur à l'homme qui met sa confiance en l'homme. Ou pa ka konprann wotè-la? Bondyé ka di'w li, pa lésé'w sédui, véyé'w, véyé'w, tout un prix. Tout un prix. Bondyé ka di'w sa, malheur à l'homme qui met sa confiance dans l'homme. Ki vé di ou pa fè yo konfyans. Ki vé di an kréyòl, sé zanmi ki fè sik ka pa ni tèt. Ou pa tann, alò. Rédi ankò. Paskè oblijé lévé si sa. Tout sé pwovèb ansyen an nou. Tout pwovèb k'on papi ka di'w, on manmi ka di'w, sé dé pwovèb spirityèl. Sé dé pwovèb a Bondyé. An kréyòl, yo ka di, sé zanmi ki fè sik ka pa ni tèt. Adan Bib-la, yo ka di, malheur à l'homme qui met sa confiance dans l'homme. Bon, ben sa sé, vwala, pa kay fè zòt on kou dè téyoloji. Sa sé, nou ké fè sa si Instagram, si Facebook, vwala. La téyoloji, pou èspliké zòt Labib an kréyòl. Mé an ka di zòt, cho, tchèk liv-la. Paskè ja ni onlo moun ki ja palé ban nou, mé nou pa kouté. Onlo pwofèt ja pasé, yo palé ankò, yo lésé dé biten, mé nou pa gadé. Lé Arawak lésé dé mésaj si lé wòch gravé. Pon moun pa okipé dè sa. Tout moun ka fè konsi sé Arawak-la, sé ti désen amatè yo fè. Mé ka yo té vé di? Ki mésaj yo té vé lésé ban nou? Pon moun pa chèché sav, annou étidyé sa. Ki tras sé frè-la lésé ban nou? Ka yo té vé di nou? Dè ki biten yo té vé prévyenn nou? Pon moun pa gadé, éséyé gadé ka ki maké si lé wòch gravé. Ka ki maké a moul. Zòt konnèt a moul, en? Zòt konnèt ou pa? Ès zòt sav sa? Ès zòt sav kè ni on mizé a moul, mizé Edgar Cléo? Zòt sav sa? Ès zòt sav kè, en, ni lé wòch gravé a Twa-Rivyè? Ès zòt sav kè a moul, ni park arkéyolojik la? Ni le temple des Amé, zòt sav sa? Paskè sé lé prèmyé abitan a péyi-la, wi. Kijan ou vé sav kijan péyi-la pé maché byen, si ou pa sav, é si ou pa onoré lé prèmyé abitan a péyi-la? Blika ou bliké, sé sa ka sa vé di. Zòt vwè mwen ka onoré yo. Paskè sé yo lé prèmyé abitan, lé Arawak. Ou konprann, non? Lé prèmyé abitan, sé lé Arawak. Yo lésé dé tras. Nou ka fè konsi yo pa jen ègzisté. Nou ka fè konsi non, bon, nou la, biten, sé kaz an nou. É ta yo. Yo désimé yo. Lé Kalinago, lé Karayib, yo désimé yo. Mé sé té il a yo, pa jen oubliyé sa. A pa ti désen, ti makakri yo lésé yo, sé lé wòch gravé. Sé istwa. Sé chimen. Sé transmisyon. Mé nou pa chèché sav. Mé sé trè enpòtan sa ou ka di la menm. Rèdi yo sa ankò. Sa trè, trè enpòtan sa ou ka di la menm. Menm mwen, ay fè ti priyè an mwen, fo ka bless up sé boug-la menm. Yo mérité bless up la menm. Mé ou pé pa rantré a kaz on moun san salyé moun-la. La base. Ou pé pa viv an kan moun san salyé moun-la. Sinon, non, sa sé kolonyalizm. Alò, ou ka maché si tè a boug-la, boug-la lésé vi a'y, lésé san a'y si tè-la, ou pa tchèk boug-la, ou pa di. Ah, dakò, sa menm. Anfen, brèf, fè sa zò vé, en. Fè sa zò vé, mé mwen, sa an sav kè lavi ni on sans. Bon, lè frè, nou kay dékouvè on klip a'w tou cho. Yeah, yeah. Paskè wè, présyon mwen kontré, nou oblijé palé dè spirityèl. Oblijé. Mé nou kay dékouvè klip a'w. Anyway, boudoum. Bang. On va voir comment il a mangé. Qui a mis un... What the fuck? Hey, man. Bruh. Lord, you good? Shit, let me get some. Gyal, j'aime te voir bouger ton boum boum. Tu mets tout en transe, mon cœur fait boum boum. Illumine la salle, tous les yeux zoom, zoom, zoom. Gyal, vas-y, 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 wine. Mets-toi à l'aise, ambiance carnaval, c'est le dancehall time. T'inquiète, papa n'est pas dans la salle. Ne fais pas la timide, car je sais que tu sais danser. Gyal, mets les gaz, gyal, mets les gaz, gyal, mets les gaz. Mets le joe et fais du sale. Gyal, mets les gaz, gyal, mets les gaz, gyal, mets les gaz. Fais-moi kiffer, laisse-toi ambiancer, les yeux fixés sur ton déhanché, focalisé sur les moindres détails. Gyal, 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 si t'es ready à te laisser aller dans la partie, tous les bandits devant toi deviennent crazy, à force de te voir faire du sale. You gotta follow me, on met la gomme, on met la gomme, j'ai dit on met la gomme. You gotta follow me, on use la gomme, on use la gomme, vas-y, on use la gomme. Fais pas de conneries, t'es fatigué, danser n'a jamais tué personne. Je ne fais pas d'économie, je mets mes baskets et je danse jusqu'à user la gomme. Fais-moi kiffer, laisse-toi ambiancer, les yeux fixés sur ton déhanché, focalisé sur les moindres détails. Gyal, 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 si t'es ready à te laisser aller dans la partie, tous les bandits devant toi deviennent crazy, à force de te voir faire du sale. Gyal, j'aime te voir bouger ton boum boum. Tu mets tout en transe, mon cœur fait boum boum. Illumine la salle, tous les yeux zoom, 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 zoom. Quand tu bouges, tu es comme un animal. Avec tes copines, danse sur le reggae dancehall. Fais chauffer la piste avec ce wheel boom button. Gyal, bouge your boum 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 boum. Gyal, vas-y, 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 wine, wine. Gyal, j'aime te voir bouger ton boum boum, boum boum. Gyal, mets les gaz, gyal, mets les gaz, gyal, mets les gaz. Gyal, bouge your boum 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 boum. Woy, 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 woy. Donk sa sé on son ki ja ni on ti moman i sòti, en? Non, sa, jisteman, sa sé sòti an klib. É klip-la kay sòti la, kado ba zòt, ba tous les auditeurs de Canal 10, déjà en exclusivité pour les réseaux sociaux. Tala. Tala. Nou ka révoyé dézyèm-la, la. Dézyèm-la, vwala. Boum! Annou! Boum! Give me the, give me the, give me the, give me the wine. Give me the wine, give me the wine, move the boom, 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 move the boom, boom. Wine up, sexy gyal, move your wine up. Mwen pé cho Kanadé. Wine up, yeah. Sexy gyal, move your wine, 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 wine. Wine up, sexy gyal, move your wine up. Mwen pé cho Kanadé. Wine up, yeah. Sexy gyal, move your wine, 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 wine. me say badness. Do anything to make me high, yes. Only give me slackness, do the thing. An eksklizivité ba zòt people. Avan nou lagé, paskè sé prèmyé fwa i ka jwé latélé. Èskè ou pé palé nou dè tala ? Paskè tou cho, an di tou cho. Tou cho, tou cho, tou cho. É an ka vwè kò'w avè on gwo, gwo star, paskè pétèt yo pa konnèt, mé an ka vwè kò'w avè on gwo, gwo star a Giné. Palé ba yo, palé ba yo. Si, si, son-lasa, sé, franchman, an fyè dè son-lasa, paskè an fè vwayaj-la an Afrik, an rankontré diféran ti misyé, dont One Time de Guinée-Conakry, la voix du peuple. Ében, pou mwen, sé té enpòtan de faire un featuring avec un Africain, quoi, en tant qu'Antillais, et puis de le sortir en premier sur le projet qui va sortir en septembre, quoi. É nou ka voyé, annou wè. Bim, boum. Give me the, give me the, give me the, give me the wine. Give me the wine, give me the wine, give me the boom, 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 give me the boom, boom. Wine up, sexy gal, move your wine up. Mwen pé cho Kanadé. Wine up, yeah. Sexy gal, move your wine, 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 wine. Wine up, sexy gal, move your wine up. Mwen pé cho Kanadé. Wine up, yeah. Sexy gal, move your wine, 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 wine. Girl, let me say badness. Do anything to make me high, yes. Only give me slackness, do the thing bad, heavily deal, heal that, yep. Ready for the turn up. Give everything, gal, make me burn up. Dally, dally, wine up. Willy, willy, gal, ready for the turn up. Yes. Sexy gal, vas-y, danse avec classe. Alors fais bouger toutes les gals dans la place. Give me the wine, give me the wine, mueve el pum pum. Dame tu suave, quiero pum pum. Give me the wine, give me the wine, dámelo tight. Sexy gal, que tú mueves lo bad, bad. Wine up, sexy gal, move your wine up. Mwen pé cho Kanadé. Wine up, yeah. Sexy gal, move your wine, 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 wine. Wine up, sexy gal, move your wine up. Mwen pé cho Kanadé. Wine up, yeah. Sexy gal, move your wine, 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 wine. Ira mara, ira mara, sexy gal, yandi, bing, bing, na maraba, na maraba. Ira mara, ira mara, ibole biri ya ma ikere na mfata, yeah. Ira mara, ira mara, sexy gal, yandi, makitira tugama, woi. Ira mara, ira mara, ibole biri ya ma ikere na mfata. Wine up, sexy gal, move your wine up, mwen pé cho Kanadé. Wine up, yeah. Sexy gal, move your wine, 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 wine. Wine up, sexy gal, move your wine up, mwen pé cho Kanadé. Wine up, yeah. Sexy gal, move your wine, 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 wine. Mamacita bonita, primero el turista, si tú quieres, déjale la calle. Mamacita bonita, primero el turista, si tú quieres, déjale la calle. Give me the wine, give me the wine, mueve el pum pum. Dame tu suave, quiero pum pum. Give me the wine, give me the wine, dámelo tight. Sexy gal, que tú mueves lo bad, bad. Wine up, sexy gal, move your wine up, mwen pé cho Kanadé. Wine up, yeah. Sexy gal, move your wine, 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 wine. Wine up, sexy gal, move your wine up, mwen pé cho Kanadé. Wine up, yeah. Sexy gal, move your wine, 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 wine. Sexy gal, move your wine, yeah. One time inside and out. Boudoum lafanmi! Alò, ki tan zòt fè klip-lasa? Bon, nou fè sa avan prèmyé konfinman-la. Donk, avan istwa kowonaviris? Avan istwa kowonaviris. Paskè pétèt ni moun ka gadé la, yo ka di, wè, mé yo kolé yonn dèyè lòt, sé wine up, sé wine, wine la. Non, nou... Donk, zòt fè klip-lasa byen avan lè kowonaviris. Byen avan, i té pou sòti jistèman, ben, an péryòd a prèmyé konfinman-la, donk gadé, an retardé sa, tu vois, istwa ke pwojé-la byen avansé osi, tu vois. Donk, an ni on pwojé ka sòti pou le mwa de sèptanm, òktòb la, ki s'appelle Pour mes gens. Donc voilà, ça c'est le premier extrait. Kay ni on challenge pour les réseaux sociaux aussi à cause du corona. Kòm nou pé pa ay an bwat de nuit, fè diféran. Donk nou kay lansé on challenge danse pour tous les danseurs, danseuses, Guyane, Afrique, Guadeloupe, Lafanmi, Martinique. Èskè zòt ka rann zòt kont ke timoun a péyi-la sòti Lorisis, i pati an Giné Konakri, i fè on konbinézon èvè on frè ginéyen, mé ki ja koni. Sa vé di sé konsi sé Gwada, Konekté Afrika. La, Lézantiy Konekté Afrika. Sa bèl, fò nou travay ansanm. Mé lè ou tjèk frè'w la, èskè ou konprann, paskè frè'w la ja bout ja koni an Afrik. Paskè pétèt dé moun ka gadé sa la, pétèt yo pa konnèt. Frè'w la tjèk ou toutswit. Karé. Nou, an fèt, prèmyé fwa an rivé anba la, sé té prèmyé pati a Kerry James a Conakry. Donk, té ni on pakèt moun la, té ni Sherifa Luna. Lè ou gadé, nou tjèk nou, misyé kifé vibe an mwen. Nou vwè nou adan studio, misyé di, pou, mé annou fè on biten ansanm. Ében, nou pran randévou. Sé misyé toutswit ki di, pou lè frè'w. Wi, misyé vwè mwen si sèn, misyé di, pou krazé sa la, paskè boug-la trè sèn. Donk, dikou, sa fèt spontanéman, imènman, vwala. Épi lè ou gadé, misyé ban rèspè an mwen. Misyé, menm si i vwè kè an pa star, i di, pou, ni talan, ann ay. Ében, lè ou gadé, mi sa fèt. Sé on lanmen ka lavé lòt. Vwala. Alò, ban nou tout rézo, ola yo pé suiv ou. Ében, sé Facebook, Instagram, YouTube. Sé Lsai Music. LSAI Music. Vwala, sé Lsai, AKA Saigon. Vwala. Alò la, ou ka pati byento, ou ka rètounen Afrik, ou kay an Frans, ou kay la? La, mwen kay an Frans paskè fò nou fin pwojé-la. An sòti sinyé adan gwo labèl la, donk fò nou fin, Woy, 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 ou ka di sa konsa, ou ka lagé sa konsa, jan. An sòti sinyé adan gwo labèl, mé. Wi. Rèdi yo sa ankò. Wi, bon, an sòti sinyé adan gwo labèl la. Non, paskè pétèt kè yo ka vwè'w la, yo ka di, pou, mé ki misyé ki avè Chicanos, biten, bi. Mé lé ansyen konnèt mwen, paskè ansyen boug a Studio Limbo. Wi, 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 sa man vé di'w. Mé kan yo ké vwè'w byen, nou kanmenm ka di yo. Non, non, vas-y, vas-y. É déja, man ka renmèsyé'w osi, ou dè vin. Mé mèsi pou lakèy déja. Non, Chica, fò, an la, fò rèsèvwè mwen paskè fò pèp-la konnèt. Vwala. Paskè sé konsa osi kè nou osi, nou dwèt chayé é pòté atis an nou. Nòmalman. Paskè a pa lè ou la, lontan ou la, sé lè ou isi, rèdi yo sa ankò. À venir très bientôt, album dans les bacs, EP dans les bacs à partir de septembre, octobre. Là, c'est le premier extrait, zòt vwè, sé Wine Up, featuring One Time de Guinée-Conakry. Ni on pakèt moun si pwojé-la, ni Jamayiken, ni on pakèt moun, kwa, ni dé frè osi, CLR, Bémao, ni dé Kolonbyen, Bogota, ni on pakèt moun si sa, kwa. Fò zòt rèsté konèkté. Stay connect. Alò, lafanmi, pandan ou la, ka ou té révé pou péyi-la, vou ki sé timoun a péyi-la? Ében, franchman, kè péyi-la pran an men pou dè bon. Péyi-la, kè lé moun an péyi-la pran yo an men, pou yo pé sa pran péyi-la an men. É kè nèg doubout dèyè sa. Vwala, sé sa, sèl swè an mwen, sé sa. Wè, wè. Pandan ou pati, konbyen tan ou pa té vin? Vwala, sa ka fè 2 lanné an pa té vin, kòm boug-la té an Afrik. Ka ou vwè ki chanjé? An pozitif, an négatif, ki jan ou twouvé péyi-la? Fou! Franchman, lè an vwè léta lapwèt, sa ka fè mal kè, wè. Lè an ka vwè kè sé politisyen-la, sé mésyé, lajan-la ka disparèt. Mé palé ba yo séryèzman, la, on dirè pou sé timoun a péyi-la. Lajan-la ka disparèt. Sé mésyé pi gran Afrik isidan, alò kè sa fransé, ki jan? Ka sa vé di sa? O lajan-la ka fè? O lajan-la. Rèdi yo sa, kan lè ou vin lapwèt, rèdi. Gadé léta lapwèt, gadé léta a Bastè, gadé léta a Gwadloup. Ka zòt ka fè pou Gwadloup? O lajan-la ka fè? Gadé grandè a kaz a zòt. Ka zòt ka fè ba pèp-la? Dènyé fwa, nou té ka gadé on biten kè ou té ka palé dè arè a ka-w. Wè. Mé lavérité sa, ka zòt ka fè pou Gwadloup? Zòt ka di pa ni travay. Sa vé di kè lè ou rètouné, ou vwè léta a Gwadloup, sa fè'w lapenn. Sa ka fè an lapenn. Sa ka fè an lapenn. An ka vwè kè ni dé moun isidan ki ni lajan, pa fè ayen pou Gwadloup, sé étranjé ka vin isidan fè dé biten. Apré sa, Gwadloupéyen ka kòlè kè étranjé ka vin isidan pou... Non, lévé zòt, pran zòt an men, ay fè spò avè boug-la. Ka ki choké'w, ka ki choké'w lè ou vin an péyi-la? Franchman, sé le laisser-aller, en. Mwen, an té ni lenprésyon kè tout moun-la s'en foutait, kwa. Sé lenprésyon-la sa ban mwen, sé kè an té ni lenprésyon tout moun-la s'en foutait kè... Ou ni lenprésyon kè konsi kè Gwadloup a la woulib. An woulib. Pa ni pon moun ka, kè sé biskèt san fren, alò. Vwala. Franchman, sé enprésyon-la k'an ni, kè, vwala. É poutan, ni potansyèl, ni moun ki anvi fè dé biten, ni on pakèt moun kon ki motivé, ka éséyé fè mouvman-la monté, diféran biten. A pa yenki biten a mizik, en, biten a granmoun, biten a flè, agrikilti, on pakèt biten. Donk sa fè'w lapenn. Lapenn. Paskè menm si ou té lwen, ou pa jen konprann kè Gwadloup té an léta-lasa. Non, pa a pwen-lasa kanmenm. Pa a pwen-lasa kanmenm. Omwen, kan an konprann dè di kè politik-la ka, omwen on bouché zyé. Yo pa menm ka fè on bouché zyé. Sa choké'w. Mé ki biten ki choké'w? Prèmyé biten ki choké'w lè ou rivé an péyi-la. Ban nou, ban nou. Franchman, léta sé lari-la, léta, pa ni limyè, pa ni, mé vérité, mété an gran, paskè sé timoun a péyi-la. Pa ni feu de signalisation, pa ni ayen, tout biten-la an chengpeng. Èvè lè ou gadé, o lajan-la ka pasé. Pa ni lopital. Pa ni, ka sa yé sa menm? Menm sé chofè a kar-la, té ka palé avè yonn dènyé fwa-la, mi yo anaké sé boug-la. Yo anaké sé boug-la pou fè on biten, mi sé, alè-la, mi sé boug-la mélé. Sé boug-la ka travay pou on salè. Sa choké'w paskè ou té ka tann palé, mé lè ou vin an Gwadloup, ou vwè léta lopital-la, kijan ou santi'w? Ah non, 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 sé pwoblématik, fo pa tonbé malad isidan. Fo pa ou ka tonbé malad, fo pa ou ka frapé, fo pa ke, non, sa, franchman, sa dézolan. Ou ka di ou pa ni dwa tonbé malad an Gwadloup. Non, sé pa posib. Fo fè atansyon, pa fè an aksidan, paske gadé léta, mé moun ka rantré lopital pou an malbra, yo ka sòti mò. Woy, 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 woy. É réyalité, an ka di an viv li pèsonèlman. Yo pé pa di a pa biten sa, ni an pakèt moun ki an sitiyasyon-lasa. Ou ka rantré pou malbra, mé ou ka sòti dé pyé an douvan. Ka ki choké'w ankò? Ében, franchman, le manque d'eau, le manque d'eau. Le manque d'eau, franchman, le manque d'eau. Gadé péyi ou fè, ou pa jen vwè sa. Franchman, ou té di sé Afrik nou ka viv. Ou té di sé an Afrik ke nou yé. Pa ni dlo, pa ni biten kouran, pa ni, ka sa vé di sa menm? É poutan sa fransé, téritwa fransé, dépatman fransé. Mé ou té ka tann sa lè ou té lwen, mé lè ou vini, ou vwè sa, ou viv sa. An viv li, an ka viv li, an ka santi sa, é menm la, an doubout dèyè sa, an ka gadé pou gadé si nou sa fè vrèman, sé nèg ki fè nèg vansé. Donk, si avèk Lafrik an konèksyon, nou pé fè dé biten pou lé piti, lé désandan, lé panafriken, pou gadé si nou ka fè on biten pou Gwadloup, pou, an pa sav si on lanmen ka lavé lòt, wè. Donk, vwala, nou ka gadé si nou ka fè on biten pou pèp-la doubout dèyè sa, kwa. Pou nou pran nou an men, kwa, anfen, kwa. Zòt tann ka frè-la ka di, fò la lévé Gwadloup, fò la lévé Lorisiz. I di lè i rivé Gwadloup, sa fè'y lapenn vwè léta. Léta sé lari-la, léta twou an lari-la, kratè an lari-la. O sérié menm, é ni touris an péyi-la, ni lajan péyi-la, o lajan-la ka pasé, mésyé, o lajan-la, o lajan-la ka pasé, mésyé politisyen? Ka zòt ka fè tout lajan-lasa? Zòt ni jet privé, ka zòt ka fè avè'y? Zòt wè'y? Frè-la ka palé a kè ouvè, frè-la, wè'y? Frè-la ka di zòt sa. I té choké. Mé nou ké fin kanmenm émisyon-la pa on bon nouvèl, en. Wi. Paske fò nou pòté solisyon. Sé vré ke mwen toultan, an ka montré di dwa, pwenté di dwa lé défo, an ka toujou fè dé kout gèl, toujou, mé jòdla la, an ka goumen osi pou mennen dé solisyon, é dé solisyon pou lé ti frè. Kouté byen, an ka di zòt, dèmen sou le plato, mami, manman, papa, papi, pran on kayé, on pwent bik, maké sa si on fèy. Si zòt ni dé ti boug, ou dé ti fanm osi, ki anvi pasé on diplòm, kouté byen, an ka di'w, an pa di on pèmi, on diplòm de chofè woutyé. Tout frè péyé. Paske dan Annouway osi, on fait pas que parler, ba, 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 ba. On amène des solutions pour le peuple dans cette émission. Si zòt ni dé jenn, òm ou fanm, ki vé pasé on diplòm, sétadi pèmi plis diplòm de chofè woutyé, ne ratez pas l'émission de demain. Ils seront avec nous. Toute la formation est prise en charge. An ka rèdi, a pa on pèmi, sétadi sé on diplòm. Pèmi plis diplòm plis fòmasyon, ou kay sòti la avè on diplòm. Pèmi plis diplòm de chofè woutyé. Dèmen, adan émisyon-la, yo ké avè nou, yo ké èspliké zòt sa. An sav onlo moun étoné, mé nòmalman, tout lé médya té palé dè sa, tout moun té palé dè sa. Pa kont, fò zòt enskri l'ANPE. Donk, si zòt poko enskri l'ANPE, dèmen maten, kouri l'ANPE. Ay enskri zòt, lé frè, lé sè. Dèmen maten, gran bonnè, lévé, kouri l'ANPE. Enskri zòt, paske pou ay la, fò ke enskri l'ANPE. Oké? Dèmen zòt ké kriyé enskri zòt. Pa kont, an pa sav si ké ni plas pou tout moun-la. Mé dèmen, préparé zòt pou lè ou wè téléfòn-la ka soné, enskripsyon. Mon fils, non, paske nou, sa, franchman, lè yo kriyé mwen, an pa manti, a pa mwen ki chèché, en. Yo kriyé mwen, sa fè an plézi. Paske sé moun-la ki kriyé mwen konprann ki travay an ka fè ba pèp an mwen. Donk, an ka rèdi, un diplôme de chauffeur de poids lourd. Avè diplòm-lasa, zòt ké pé ay travay partou an Ewòp. Pèmi plis la fòmasyon, sa di a pa yenki lé pèmi. Ou kay ni an fòmasyon, tou sa ke ou bizwen pou pé èt chofè de poids lourd ou chofèz de poids lourd, paske ni dé fanm osi ki vé fè sa. Pa raté émisyon-la dèmen. An ka répété ankò, dèmen, solisyon. On vous offre des solutions pour réussir votre vie. Pas une solution à court terme, une solution à long terme. Oké? Donk, sa ki poko enskri Pôle emploi, kouri dèmen Pôle emploi pou enskri zòt pou ke lè sé moun-la ké mandé'w niméwo, ou ja ni. Oké? Pa raté émisyon-la dèmen. Dèmen sé solisyon, nou pa palé dè pwoblèm. Sé offre d'emploi, sé, en, Parcours de vie sé, objectif sé, long terme sé, douvan, annou ay. Ka ou ka pansé dè sa, lafanmi? Ében, magnifique. Nou ka aplodi yo paskè yo kriyé mwen, yo di mwen Chica. Magnifique. Franchman, bèl inisyativ. É an ka di sé moun-la, pa kont, tout sé moun-la ki ka enskri yo la dèmen, soyez sérieux, les frères et les sœurs. Paskè ou kay pran pétèt plas a an moun ki té bizwen plas-la, alò fò ou sèryé. Angajé mwen. An di wi, papa mwen fè, wi a dé jenn. Mé soyez sérieux, les gars. Lè zòt kay, sé pou avenir a zòt. Zòt ké ni tan drivé apré. Zòt ké ni tan tchèk fanm apré. Zòt ké ni tan tchèk moun apré. Mé mèt zòt karé. Pou mwen, lè an vwè zòt sòti avè diplòm a zòt, ka vi zòt tout an télé-la, mi foto-la, mi jénès an nou, mi sé sa plézi mwen, mwen sa ki kontan fè sa. Alò, tous ceux qui seront pris, mèt zòt karé pou pé ni diplòm a zòt. Pèmi plis diplòm. É tou sa san dépansé. Ay, pon lajan pa sòti an pòch a zòt. Ka mandé dè plis? Alò, mwen fè si kè sé fini. Lafanmi, ou ka bay tout kontak a'w, é le mot de la fin, c'est vous. Vas-y. Ében, mwen, sé Lsai, LSAI, Lsai Music sur Instagram et sur YouTube. Et Wine Up à suivre, à suivre de très, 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 très près. Wine Up bientôt disponible. Et puis voilà quoi. En tout cas, big respect ba Chicanos. Franchman, ou ka fè on bèl taf ba péyi-la. Mèsi, lafanmi, ou ka fè on bèl travay. Et puis, stay connect, people. Bonjou. Bang, bang. Donk, alò, ni dé moun ka éséyé voyé dé mésaj ban mwen, tchèk mwen si Instagram, si Facebook, pa ni pwoblèm. Nou la pou nou pé èt ansanm. É mwen ka big up tout sé moun-la, paskè a pa yenki mwen, ni on pakèt moun ki ka fè onlo biten an péyi-la. An ka di yo pa lagé, an sav délè zòt ka dékourajé. Mwen menm délè ka dékourajé, en. Mwen menm délè ka pété lé plon, en. Paskè la an ka wè tèlman pwoblèm biten, mé lè ni inisyativ konsa, lè wè dé moun ka kriyé mwen konsa, ka di mwen, po Chica, mi nou kay fè dé biten ba dé jenn. Mi nou kay fè on diplòm pou yo pé chofè pwa lou, pèmi, tout biten péyé, diplòm péyé, tout biten pléré, pou ka péyé. Yo pa ni ayen a dépansé, sé vini an kontan. Mi la, nou palé dè sa, mé rété konèkté paskè byento kay ni on fòmasyon jenn avè antreprenè. Sé moun-la koumansé konprann, pasé pa mwen. Mwen pa bizwen lajan, pa bizwen ayen. Mwen, sa an vé, sé fè ti sè, ti frè an mwen sòti an lari-la. Ba ti sè, ti frè an mwen objèktif. On avenir. Sé sa an vé. Sé sa an vé ba péyi an mwen. An vé kè tout moun-la dévlopé. Kè tout moun-la ansanm. Gadé non émisyon-la. Annou ay. Annou ay vers l'excellence. Rendez-vous demain, même heure, même antenne. Lanmou. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.